et dire que j'étais si près d'avoir ma place parmi eux et que tout ce que j'ai gagné, c'est de mourir sans me tuer. Bientôt, ce mur d'honneur deviendra trop petit. Vous permettez? Je vous en prie. Ces visages, moi, ne vous gênent pas un peu? C'était tous de grands artistes. Mais oui. Et tous des grands amants. J'espère. Curieuse manie d'épingler ses amants sur le mur, comme des gros papillons. Ne soyez pas méchant. Ce n'est pas une chance. Eux non plus, avec vous. C'est pas ma faute si toutes mes histoires d'amour ont toutes la même fin. Parce qu'ils ont toujours le même commencement. Parce que vous cherchez toujours parmi des hommes qui vivent dangereusement. Le marchand de marrons ne m'intéresse pas. Évidemment, les marchands de marrons font rarement le saut périlleux. J'ai fait mon métier d'impresario. Impresario? Ne me faites pas rire. C'est l'impresario qui rend ses clients fous d'amour. C'est l'impresario qui leur demande avec un doux sourire de se casser la gueule. L'impresario. Et maintenant, place à l'impresario de Fabius, hein? J'espère au moins qu'il vous plaît. Je ne connais même pas la couleur de ses yeux. La même couleur que les yeux d'Antonio. Pourquoi tu lui aurais parlé d'Antonio? Antonio Martel Rosanelli, je ne parle pas d'un en particulier. Mais Antonio, c'était plus qu'un ami. Et je l'aimais plus que mon frère. Savez-vous que je me suis longtemps posé une question? Laquelle? Quand il est tombé, que vos mains se sont tendues vers lui, que ses mains se sont tendues désespérément vers vous, sur votre tapisse, vous ne l'avez pas un tout petit peu lâché? Moi? Moi, je suis tombé en essayant de le rattraper. Vous en étiez jaloux? Jaloux? Pourquoi? Parce qu'il a été votre amant. Et après? Parce qu'il vous a tenu dans ses bras. Et après? Parce que vous avez prononcé des mots. Les mêmes mots que vous m'aviez dit la veille. Eric. Excusez-moi. Le même mot que vous m'aviez dit 8 jours avant. Mais que vous pensiez que je l'ai lâché volontairement par amour pour vous? Non, ma belle, non. Je ne peux pas vous laisser cette satisfaction. Eric et Antonio, c'était quelque chose. Christina et Antonio, c'était la merde. Eric et Antonio, c'était une grande affiche. Christina et Antonio, ce n'était qu'un vulgaire billet doux. J'aimais Antonio, Eric. Il était gay. Il était beau. Vous n'avez pas aimé Antonio, pas plus que les autres. Ce que vous aimez chez vos amants, c'est qu'ils sont vigoureux, pleins de vie, et qu'ils vont mourir. Nous avons été heureux ensemble, Eric. Très heureux. Ah oui. J'oubliais presque. 5 nuits. Pas 6. 5. Exactement 5. Mais voilà. J'ai raté ma mort. Et maintenant, je ne peux plus vous procurer le moindre frisson. Peut-être que si. Sale garce.